Ще з придавніх давин за круглими столами вирішувались міжнародні питання, підписувались пакти про мир та співпрацю. Метою сьогоднішнього круглого столу також є об'єднання. Об'єднання співдружніх стран у новому економічному суспільстві – Євразійському Союзі. Така форма вирішення важливих питань не нова ані для України, ані для Луганська. Проте тема круглого столу, проголошена Владиславом Кривобоковим, координатором громадської ініціативи «Небайдужі люди об'єднуйтеся», вкрай важлива для України. Я рад привітати всіх учасників круглого столу на Луганській землі. Я думаю, що у нас є прекрасний повод зібратися для проведення круглого столу на тему «Роль общественних організацій в движении создания Євразійського Союзу». Основная декларация нашей встречи – это все-таки понимание и разобраться совместно в проблеме, которую мы сегодня ставим. Это интеграция Украины в Евразийский Союз. Я думаю, нет надобности говорить о том, что здесь собрались в основном сторонники евразийской интеграции. Наша задача – это тему более широко осветить и пытаться подискутировать в некоторых тактических вопросах. 9 червня на сході Луганська відбувся круглий стіл на тему «Роль громадських організацій у формуванні Євразійського Союзу». Ініціатором зустрічі став Владислав Анатолійович Кривобоков, співголова Координаційної ради громадських організацій Євразійського Союзу від України. Він підкреслює, що сприятливе майбутнє України можливе тільки у складі Союзу. Україна – це душа Євразійського Союзу. Євразійського Союзу без України не буде. Повірте мені, це аксіома. Євразійський Союз, до складу якого вступить Україна, сприятливе об'єднання народів колишнього СРСР. Росію та Україну пов'язують тісні історичні, культурні, геополітичні та економічні стосунки. Адже ми один народ, наднаціональний та великий. Діло в тому, що зараз власті, політичні, економічні еліти стран будущого Євразійського Союзу видят только преимущественно экономическую и политическую составляющую, будь то Евразес, будь то ОДКБ и так далее. В то время как Путин в одном из своих недавних заявлений, месячной давности, заявил прямо буквально, вот я почти близко к тексту процитирую, что евразийство – это политическая философия, на которую стоит опираться в построении будущего нашего сообщества. Это политическая философия в подходе к межнациональному вопросу, к интеграционным проектам, в общеценностным проектам вообще. Это как ответ на вопрос, кто мы есть и куда мы идем. У будь-яких інтеграційних моментах головне місце займають саме громадські організації. Вільна воля народу у напрямку Євразійського Союзу – це першочерговий імпульс до євразійської інтеграції. Ми повинні зрозуміти, що ми хочемо. Вместе сесть за круглым столом, побеседовать, объяснить, какие цели и задачи мы ставим, без политиков, только общественные организации, которые должны сказать, куда мы движемся, что мы хотим. Вот в этом диалоге рождается истина. И я не имею права на истину последней инстанции. Вместе только мы определим нашу позицию и движение вперед. Питання щодо вступу до Євразійського Союзу – нове на тлі широковідомої пропаганди вступу до Євросоюзу. Андрій Коваленко, помічник депутата Державної думи Російської Федерації, знаходить ідею вступу України до Євросоюзу утопічною. В Росії і на Україні осознають те, що вибору як такового нет. Все говорят, что вот есть альтернатива европейский и евразийский выбор, сейчас евразийский набирает свои обороты. На самом деле, если присмотреться не с экономической точки зрения, не с общецивилизационной точки зрения, европейский выбор как таковой, он не актуален для России. Если любой думающий интеллектуальный человек начинает всматриваться, на каком этапе сейчас этот европейский проект находится, то очевидным становится вывод, что в него вступать не стоит. Это все равно, что купить билет на «Титаник». С экономической точки зрения, с морально-нравственной, с любой. Перспектива України в євразійському векторі, політичний акцент освіти дітей та молоді, духовна єдність дружніх країн – на цих та інших питаннях акцентували увагу учасники круглого столу. Євразійські цінності – сім'я, культура, моральність, традиційна релігія – протистоять європейським.
мы сейчас наблюдаем кризис ведь Европейского Союза не только экономический. Мне вот, например, очень больно наблюдать, что происходит в Испании, потому что я с этой страной очень тесно связана в силу своей профессии. Происходит кризис нравственный, кризис моральный. Люди, естественно, ищут каких-то альтернативных ценностей. На самом деле Евразийский Союз, прежде всего, это ценностное сообщество. Я с некоторых пор, вот, наблюдая процессы, происходящие в Европейском Союзе, спрашиваю себя, а то, что сделали с Европейским Союзом, я имею в виду вот, кризис морали, кризис семьи, кризис ценностей, это просто следствие идеологии потребления, которую людям активно насаждали, когда человек живет для того, чтобы потреблять, абсолютно не думая о том, зачем он, собственно, живет. Либо, я вообще, знаете, как специалист по сетевым проектам, я все-таки сторонник существования транснациональных структур, которые каким-то образом влияют на развитие мировых процессов. Я вообще к государству отношусь очень, знаете, так, не то что скептически, но государство – это инструмент реализации политики более серьезных структур, обладающих гораздо более серьезным финансовым ресурсом. Сейчас главная задача такая. Есть сторонники Евразийского Союза среди общественных организаций Украины. Можно их любить, можно не любить, но они есть. Есть сторонники такой же идеи в России. Надо создавать совместную площадку. А как она вырулит на власть, это уже, знаете, дело технологий. Лідери громадських організацій задоволені результатами виконаної роботи. Сьогодні неодноразово було проголошено про відкриття інформаційного фронту. Проте головним тут є напрям – тільки уперед. Разом до перемоги!